Pamiarsa, calon Gubernur Bali Wayan Koster ngamargiang hak pilihnyane ring TPS 1 Desa Sembiran, Kecamatan Tejakula, Buleleng. Koster rauh ka TPS sawatara jam 9 semeng. Antuk mabusana adat, Wayan Koster rauh ka TPS 1 Desa Sembiran, kasarengin istri miwah pianak sane kaping kalih, Ni Made Wibuti Bawani. Saking 10 TPS sane wenten ring Desa Sembiran, Koster polih nomor DPT 448 saking wilangan DPT ring Desa Sembiran, sane akehnyane 458 DPT. Kacunduk wus ngamargiang hak pilihnyane, Koster ngangken peta politik warsane mangkin ring Bali pamekasnyane ring Buleleng mamargi dinamis. Dane ngangken prasida jayanti ring pilkada warsa 2024 puniki. Dane taler mapinunas majeng samian krama mangda becik ngamargiang hak pilih antuk rauh ka TPS. Menggunakan hak pilihnya semua sesuai dengan namanya yang sudah terdaftar di DPT, berpartisipasi untuk menggunakan hak pilih sekaligus partisipasi untuk membangun Bali ke depan. Ada catatan sendiri juga, Pak, selama pelaksanaan pemilu? Ring galahe puniki, Koster maosang rahina sadurung parikrama pilkada, dane ngamargiang tirta yatra ka Pura Kancing Gumi miwah Pura Kertakawat. Yasri Yuli, Bali TV.